Башҡорт телендә ҡайһы бер һүҙҙәр тура мәғәнәлә һәм күсмә мәғәнәлә ҡулланыла. Һүҙ үҙенең тура мәғәнәһендә ҡулланылғанда, кешенең аңында шул һүҙ белдергән төшөнсә сағыла. Мәҫәлән, төлкө тигәндә кейек хайуанды, тау тигәндә ер өҫтөнән ярайһы уҡ ҡалҡып торған ҡалҡыу ерҙе күҙ алдына килтерәбеҙ. Һүҙҙәр үҙҙәренең төп мәғәнәһенән тыш күсмә мәғәнәлә лә ҡулланыла ала. Был осраҡта һүҙҙең төп үҙенсәлеге икенсе бер төшөнсәне аңларға ярҙам итә. Мәҫәлән, төлкөнөң төп сифаты хәйләкәрлек булғанға, был һүҙ кешене характерлаганда ла ҡулланыла. Бындай һүҙҙәрҙе күсмә мәғәнәле һүҙҙәр тип әйтәләр. Үҙеңде тикшереп ҡара. Дөрөҫ яуапты ҡара. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.